Harikasınız. Kızlar, inanılmazdı. Parlıyorsunuz. Harika balerinlersiniz. Ve şimdi her antrenmandan sonra yaptığımız gibi... Büyük törenimiz. Bu tarz puant ayakkabılar giymek normal mi? Hadi koy şunu. Önce Eva. Bizi balerin olarak yarattığı için evrene teşekkür ederiz. Alice, sıra sende. Esnek, güçlü ve süper parlak olduğumuz için minnettarız. Kadere şükürler olsun. Tamam, abartma. Nikki, bırak şunu. İşte bu kadar. Tören tamamlandı. Yarınki antrenman daha zor olacak. Harikaydınız. Şimdi dinlenme zamanı. Ah tatlım, çok güzel dans ediyorsun. Gerçekten harika. Teşekkürler efendim. Ben gerçek balerinim ve sizin için dans ettim. Ah tatlım, çok güzel dans ettiğin için sana biraz para vereyim. Bir saniye, nasıl? Diğer cebimde boş. Hanımefendi, kolyeniz de çalınmış. Pekala, hoşça kal. Dur, hırsızlar yardım edin. Ay, nasıl da hiçbir şey fark etmedi ama. Yaşlı kadının her şeyini çaldı. Harika. Planımız işe yaradı. Çocuklar, kendimi kötü hissediyorum. Gerçekten çok nazikti. Evet. Sakin ol, hiç anlamadı bile. Önemli olan para. İşte. Güzel para. Pekala. Şehrin en büyük bale okulunda seçme var. Belki de bir şanstır. Benim şansım. Ne şansı ya, şu haline bak. Sen anca sokakta dans edersin. Ne? Bana inanmıyor musunuz? Hayır. Görürsünüz siz. O bale okuluna gireceğim. Ne gerekiyorsa yapacağım. Hey! Saçmalama ya, niye gidiyorsun ki? Sanırım onun işe yaramaz olduğunu söyledi. Bayan Melanie, niye çağırdınız bizi? Sanırım bir şeye hazırlanıyor gibisiniz, değil mi? Çocuklar, zaman geldi. Sakın söylemeyin ama o... Evet, kesinlikle sezonun ana ritüeli bugün başlıyor. Hatırlıyorsunuz değil mi? Biz hatırlıyoruz, elbette hatırlıyoruz. Evet Bayan Melanie, o ritüel, ama buna ihtiyacınız var mı? Kesinlikle. Kızlar, uzun zamandır antrenman yapıyorlar. Çok uzun. Tüm hareketler, mükemmel dönüşler, zıplamalar hepsi boşuna değildi. Ama bunun tamamen yarışma için olduğunu düşünüyorduk. Yarışma mı? Ah çocuklar, ne kadar da safsınız. Çok saf. Kızlar dans güçlerini göstermeli bana ve Ivy'ye. Ama bu... Yeter artık, gidin ve her şeyi hazırlayın. Kızlara çok üzülüyorum. Ben de öyle. Özellikle Eva'ya çok uğraşmıştı. Neye sürüklendiklerini bilmiyorlar bile. Hem onlara söylemeliydik. Söyleyemeyiz. Yoksa... Neyse, şimdi konuşmayayım. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sanırım kusacağım. Ben de. Yaşasın. Ben kazandım. Fuete kraliçesi benim. Burada okumayı kesinlikle hak ediyorum. Vay! Gerçekten bale okulunda mıyım? İnanamıyorum. Aman tanrım. Harika. Hey kızım, sen kimsin? Ben balerinim. Dans ediyorum ve buraya kaydolacağım. Öyle mi? Müdürlerimiz iyi ve nazik kişiler. Sanırım senin şansın da olabilir. Çok tatlısın.
sana kek vermek istiyorum. Kek mi? Olmaz ama burada yasak. Bilirsin. Belki sadece küçük bir ısırık. Ha? Kimse görmez. Değil mi? Ha? Neler oluyor? Ne? Eva, ne yaptığını sanıyorsun sen? Dersteyiz, görmüyor musun? Ben sadece şöyle düşündüm. Düşünme, balerinlere göre değildir. Peki sen kimsin? Ben yeni geldim. Gerçekten burada okumak istiyorum. Hayır, bu imkansız. Okulumuz dolu. Kimseyi kabul etmiyoruz. Lütfen, hayatımın tamamını baleye adamaya hazırım. Hayatının mı? Az önce hayat mı dedin sen? Evet, hazırım. Hem de her şeyi. Eğer hayatını vermeye hazırsan o zaman bizim için mükemmel birisin. Gerçekten girdim mi şimdi? Teşekkürler. En iyisi olacağım. Çok üzgünüm. O zaman şimdi soyunma odasına git ve sana kostüm versinler. Provaya hazırlanman lazım. 3, 4. 하늘 위 깊은 곳으로 낯을 올려난 구름의 바람을 타고 멀리 기억하경 그곳 Aman tanrım. Alice, neyin var? İyi misin? Neler oluyor? Ona hiç benzemiyor. Ne mi oluyor? Yaptığımız şeyler gerçekten çok zor. Bıktım artık. Ben devam edemeyeceğim. Hayır. Alice, devam edip edemeyeceğine biz karar veririz. Yeter. Bitti. Artık dayanamıyorum. Bale yapmak istemiyorum. Alice, ne yapıyorsun? Hani solist olmak istiyordun. Hiç normal değil. Hiç ona benzemiyor. Kızlar, Alice ayrıldığı için solo kısmı boşta kaldı. Yerine kim geçecek bakalım? Kimse mi? Korkuyor musunuz? Sola kısmı korkutucu. Ne zor. Ben istiyorum. Ne? Sen mi? Solo mu? Evet. Dansı biliyorum. Çok çalıştım. Tamam. O zaman göster bize. Hadi Kitty. Başarabilirsin. Bunu nasıl yapabildi? Çok şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım. Kitty bize ihanet etti. Hey durun, niye bağırıyorsunuz? Kimsiniz siz? Alışverişe geldik. Evet, müşteriyiz. Bu arada potansiyel müşteriyiz. Burası dans mağazası ve siz bale eteklerini çalmak için buraya gelen sokak çetesine benziyorsunuz. Defolun dükkanımdan. Neyse, en azından denediniz. Tamam, gelin hadi. İstediğinizi alın. Betty, yeni antrenman kıyafeti istiyorum bu kız için. Ay, çok tatlı bir kız. Bir saniye, Bu Kitty. Kitty'nin fotoğrafı. nerede o? Kızımızı geri ver. Onu kaçırdınız. Kitty artık bizimle. Ne? Artık akademiye ait. Ritüel için ona ihtiyacımız var. Ne dedi? Ritüel mi dedi? Ne dedi? Kitty'nin başı dertte. Düşerse çok gülerim. Şşt, dur biraz. Görmek istiyorum. Kitty! Gerçekten süperdi. Şoke oldum. Ne? Ne izlettin bize ya? Teşekkür ederim. Elimden geleni yaptım. Harika. Alice'den kötü değilsin. Çok güzel. Bundan sonra solo kısmı senin olacak. Gerçekten mi? Evet, bize çok uyumlusun. Harika. Çok mutluyum. Evet, sanırım yeni bir yıldızımız var.
Alice çok sinirlenecek. Merak etmeyin, kimseyi hayal kırıklığına uğratmayacağım. Pekala Bayan Melanie, ders bitti. Hadi gidelim, işlerimiz var. Evet biliyorum. Hadi gidelim Bayan Ivy. Balerinlerin gücü yükselsin. Puant ayakkabıların enerjisi ortaya çıksın. Gücünden vazgeç. Dans ettiğin her şeyden vazgeç. Hayır, hayır durun. Ne yapıyorsunuz? Neler oluyor? Sadece dayan. Bale okulu için. Siz kafayı yemişsiniz. Her şey hazır mı acaba? Çocuklar, başlayabilir miyiz? Evet, her şeyi hazırladık. Alice ritüele hazır. Alice artık dans etmek istemediği için Onun gücü bize geçecek. çok güçlü bir solist, çok fazla enerji, Evet, tam bize göre. yıllarca enerjik kalacağız. Rutinlerimiz daha da iyi olacak. Hayır, puant ayakkabılar. Onları almayın. Çok korkunç. Sanırım bakamayacağım. Çok korkunç. Eğer onları durdurursak bizi kovarlar. Ya da ritüeli bize uygularlar. Sessiz olun. Bir zıpla ve şöyle. Sanırım bu taraftan. Acele etmeliyiz yoksa ritüele sokacaklar. Aa, işte orada. Burada ne yapıyorsunuz? Beni nasıl buldunuz? Kitty, çok kötü bir durumdasın. Evet. Burada bir sorun var. Garip ritüeller yaptıklarını duyduk. Peki ne yapmam gerekiyor? Dans etmeyi mi bırakacağım? Kitty, bu okul çok garip. Bizimle birlikte gelmen gerekiyor. Evet, biz senin arkadaşınız. Çocuklar, ne saçmalıyorsunuz? Artık yanınızda değilim. Ben balerinim. Aslında seni kurtarmaya geldik, tamam mı? Evet, siz zavallı sokak çocuklarısınız. Arkadaşım falan değilsiniz. Geleceğin baleriniyim. Ne dedi o? Çocukluğumuzdan beri tanıyoruz onu. Neden öyle yapıyor ki? Belki de ritüel kafasını karıştırmıştır, ha? Bilmiyorum. Pişman olacak. Ona göstereceğiz. Burada bir sorun var. Duvarlar garip hissettiriyor. İçinde bir şeyler var gibi. Sanki... Aha. Ne yapıyorsun? Ben mi? Hiçbir şey, sadece havayı kontrol ediyordum. Havayı mı? Resmen duvara yumruk attın. Hadi ama ne saçmalıyorsun sen? Hayır, öyle yapmadım. Bu... Bu dans, bu bir rutin. Duvarla dans ediyordum. O kadar. İşte. Evet, doğru, rutin. Hem de duvarla, elbette. Ya çok zekisin ya da gerçekten çok üşütüksün. Anlamıyorsun. Sanat bu. Bak. Eva, Kitty, neredesiniz siz? Hemen pratik yapın. Evet, geliyoruz. Eva, çok tuhafsın. Hem de çok. Henüz bir şey söyleyemem ama sanırım bu okul... Kızlar, 3'e kadar sayıyorum. 1. Kızlar, dansa hazır olun. Şimdi size kırmızı kurdeleler vereceğim. Dansınızı daha da güzelleştirecek bunlar. Bunları ne yapacağız? Öğretmenlerimiz ne derse onu yapıyoruz. Pekala, hazır mısınız balerinler? Biz her zaman hazırız. Sahnenin gücü ellerinizin arasından akmalı. Hareketler akıcı, nefesler sakin olmalı. Ritmi hissedin. Düşünmeyin, sadece dans edin. Şimdi daha hızlı. Alice,
Uyandın mı? Ne yapıyorsun? Sesimi duyuyor musun? Ne? Neredeyim? Neredeyim ben? Neden buradayım? Neden her yerim ağrıyor? Alice sakin ol. Sakin ol bak artık güvendesin tamam mı? Burada neler oluyor Tyler? Bekle. Yoksa beni bale okulundan mı attılar? Ne olduğunu söyle çabuk. Olamaz. Doğrudan bir şey söyleyemem. Ama öğretmenleri kızdırdın. Yaptıkların hiç hoşlarına gitmedi. Sadece artık burada dans etmek istemediğimi söyledim. Bunda ne var ki? Gitmek istiyordum. Bu suç değil ki. Alice burada garip şeyler oluyor ve sana daha bir şey anlatamam. Söylemem yasak. Umarım beni anlarsın. Ne? Ama yanında olduğumu bilmeni istiyorum. Bana güven tamam mı? Gücünü geri kazanman gerekiyor hadi. Ben çok güçsüzüm. Kaşığı bile kaldıramıyorum. Sen yedirir misin? Tabii ki yediririm. Hadi bakalım. Uçak geliyor. Teşekkürler Tyler. Senin yanında çok güvendeyim. Kızlar, gerçekten şok oldum. Kitty bugün hepimizi moda soktu. Ben yani elimden geleni yapmaya çalıştım. Bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. Sen gerçekten bale için doğmuşsun. Vay canına. Bekleyin. Bu kutular da nedir? Daha önce buradalar mıydı? Hiç hatırlamıyorum. Hadi bakalım. Belki hediye falandır. Tamam. Açıyorum. Hazır mısınız? Bu da ne? Gerçek para mı? Ama çok fazla bunlar, değil mi? Evet, okulda prova yaptığımız için her ay para alıyoruz. Motivasyonu arttırmak için böyle bonuslar veriyorlar. Aman tanrım. Hayatımda hiç bu kadar çok para görmemiştim. Böyle bir şey alacağımı hayal bile edemezdim. Eva, seninkinde ne var? Göstersene. Hiçbir şey. Yani özel bir şey yok. Sadece para. Evet. Burnuna ait olmadığı yere sokma. Ne? Yoksa benim şüphelendiğimi biliyorlar mı? Eva, ne var? İyi misin? Evet, iyiyim. Sadece her şey yolunda. Pekala kızlar, hadi devam edelim. Daha fazla pratik yapmak istiyorum. Çok enerjiyim. Evet. Hadi. Neler oluyor ya? Kevin nerede? Belki de Kitty'yi kurtarmaya gitmiştir. Artık ne düşüneceğimi bile bilmiyorum. Gidip Kevin'in yerini bulmalıyız. Aha. Hey bu da ne? Neden buradayım? Hey ne yapıyorsunuz? Bakın korkmaya başlıyorum. Hey bu da ne? Temizlik ritüeli sırasında konuşman kesinlikle yasak. Evet Kevin, seni sadece doğru duruma getiriyoruz. Kendi iyiliğin için ve Kitty'nin iyiliği için. Ne? Ne ritüeli ya? Sadece nerede olduğunu merak ediyordum. Biz arkadaşız. Sizin gibi çocuklar öğrencilerimizden uzak durmalı. İşte. Ve Kitty'yi de rahat bırakacaksınız. Anladın mı? Bu neydi? Kim o? Bu da ne? Orada ritüel mi yapıyorlar? Burası bale okulu mu yoksa tarikat mı? Dur. Hiçbir yere gitmiyorsun. Beni bırakın. Kimseye söylemem. Yemin ederim. Sadece gideceğim. Gördüklerini unutman için hafızanı silmeliyiz. Çok fazla şey biliyor. Unutmak zorunda. Hadi. Neden buraya geldik acaba? Hep birlikte provaya gidiyorduk ve sana bir şey söylemek için buraya geldik. İnanılmaz yeteneklisin. Önünde parlak bir gelecek var. Şimdi gidebilirsin. Bütün gece pratik yap.
Teşekkür ederim. Hemen gidiyorum. Alice bak karar verdim. Sana her şeyi anlatmam gerek. Ne? Neyi anlatacaksın? Onlar Ivy ve Melanie Kitty'nin hafızasını sildiler. Ne? Hafızasını mı? Nasıl? Neden? Bunu nasıl yaptılar? Kitty her şeyi gördüğü için yapmak zorunda kaldılar. Görmemesi gerekiyordu. Tyler, her şeyi açıkla. Hemen şimdi. Ivy ve Melanie sizin enerjinizle besleniyor. Balerinlerin enerjisiyle, dans ederek yani anlıyorsun. Çünkü onlar kendi başlarına hiçbir şey yapamıyor. Hem de hiçbir şey. Sadece sizin gücünüzle. Enerjimizi mi emiyorlar? Tıpkı korku filmlerindeki gibi. Evet aynen öyle. Bunları söylemem gerekiyordu. Ama artık onlar için çalışamam. Bu çok yanlış. Buradan çıkmak istiyorum. Lütfen, korkuyorum. Burada kalmak istemiyorum. Alice kaçmak neredeyse imkansız. Her yerde güvenlik ve kameralar var. Her adımını izliyorlar. Ama yapmalıyız. Yoksa beni yine başka ritüele sokarlar. Ah. Hadi deneyelim. Bu gece kaçacağız. Gerçekten mi? Evet, artık Melanie ve Ivy için çalışmak istemiyorum. Seninle birlikte gitmek istiyorum. Hadi o zaman deneyelim. Ama beni sakın bırakma. Bu ne ya? Nereden geliyor bu ses? Müzik gerçekten. Ama neden bu kadar yüksek? Gecenin bir yarısı bu saçmalığı tüm okula duyurmaya kim karar verdi? Kızlar, bu gerçekten çok garip. Belki de bir şey oldu. Kulaklarımı hissetmiyorum gerçekten. Hayır. Gidip bakmamız lazım. Bu sese bir saniye bile dayanamayacağım. Burada neler oluyor? Kızlar, hiçbir şey anlamıyorum. Sadece uyumak istiyorum. Gerçekten çok kötü. Kızlar, o Kitty mi? Vay canına. Dans mı ediyor? Gecenin ikisinde ne balesi bu? Duramıyorum. Duramıyorum. Ne demek duramıyorsun? İçimden bir ses bütün gece çalışmam gerektiğini söyledi. Bütün gece mi? Evet. Hiç ara vermeden antrenman yapmam gerekiyor. Dans ve düşene kadar. Harika. Bunu gerçekten biri mi söyledi? Rüya falan görmedin değil mi? Hayır. Bir ses duydum. Gerçek bir ses. Devam etmemi emretti. Belki de çok yorgun olduğu için halüsinasyon görüyordur. Ya da belki başka bir şey. Peki dans etmek istiyorsa o zaman bırakalım da etsin. Tamam hadi uyuyalım kızlar. Alice, şimdi kaçma vakti. Hazır mısın? Evet hazırım ama gerçekten korkuyorum. Elimi tut. Tamam dayanıyorum, elimi bırakma. Tamam, hadi gidelim. O neydi? Şşt, dur. Ne yapacağız? Lütfen bir şeyler düşünsen, çok zekisin Tyler, lütfen. Bak. Geceleri burada kimler dolaşıyor? Alice, seni muayenehaneden kim çıkardı acaba? Ben yanlışlıkla çıktım Tyler'la görüşmek için. Görüşmek için mi? Hem de okulda. Bu okulda ilişki yapmak yasak. Anlamadınız mı? Ama bu sandığın gibi değil. Kapayın çenenizi. Kuralları çiğnediğiniz için ikiniz de odaya kilitleneceksiniz. Hem de sınırsız süre. Yapma lütfen. Ah evet, ikiniz de ritüelden geçeceksiniz. Hem de her zamankinden daha güçlü bir ritüel. Lütfen yapma. Biz hiçbir şey yapmadık. Bahaneler için çok geç. Takip edin. Anlamıyorum. Neden bu kadar erken prova yapıyoruz ki? Yani hala ayakta uyuyorum. Uyandığımdan hiç emin değilim. Hiç. Ben de öyle. Bir saniye. Bu ne? Kitty hala dans mı ediyor? Olamaz. Dün geceden beri burada.
Nasıl yani? Hiç uyumadı mı? Kızlar, günaydın. Nasılsınız bakalım? Kitty, bütün gece dans mı ettin? Aha, evet, kesinlikle fark etmedim bile. Hiçbir şey hissetmedim. Sadece dans ettim, dans ettim, dans ettim. Sonra bum. Hiç normal değil. Pekala kızlar, hemen sıraya girin bakalım. Kitty, Kitty, dur. Bu kadar yeter. Dinlenmen gerek. Hayır, durmadan dans edeceğim. Kitty dinlen, tamam mı? Hadi bakalım, hemen yanıma gelin. Final performansımız var ve mükemmel olmalısınız. Aman tanrım. Hemen kaçmalıyım. İşler kötüleşecek. Harika, hipnoz altındalar. Pekala kızlar, bugün çok önemli bir gün. Bize itaat etmelisiniz. Bu arada Eva nereye gitti? Daha sonra bakarız. İşte şimdi sizi final dansına hazırlıyoruz. Ama bu sadece bir performans değil. Güç transferi. Heh. Ortada tahta Kitty oturacak. Merkezimiz, kaynağımız. Ve onun aracılığıyla gücünüzü bize aktaracaksınız değil mi? Nasıl isterseniz. Gerçekten harika. Hiç uyumak istemiyorum. Çok enerjiyim. Kedi, bir sorunumuz var. Ne? Burada ne yapıyorsunuz? Kevin kayıp. Onu bulamıyoruz. Birdenbire ortadan kayboldu. Belki seninle birliktedir diye düşündük. Cidden mi? Yapacak daha iyi bir işiniz yok mu? Saçma sapan şeyler uydurup dolanmayın burada. Hiçbir şey uydurmadık. Endişeleniyoruz. Kesin şunu artık. Zamanımı boşa harcamayın lütfen. Kitty, tuhaf davranıyorsun. Senin arkadaşlarınız. Ne? Ah, arkadaşım mı? Artık benim için bir hiçsiniz. Bakın, ben dans kraliçesiyim. Korkuyorum. Hadi gidelim buradan. Evet. Hadi ikileyin. Kitty, sesini duydum. Bodrum'da bir çocuk var. Sanırım Kevin, arkadaşın. Anladım. Neyi anladın? Sen de onların tarafındasın. Eski dostlarımdansın. Ne saçmalıyorsun? Sadece yardım etmeye çalışıyorum. Yardıma ihtiyacım yok. Kitty, seni kullanıyor olabilirler, anlamıyor musun? Tehlikedesin. Seni uyarıyorum ben. Kıskançlık çirkin bir şey. Ne kıskançlığı. Sanki biri seni kontrol ediyormuş gibi dans ediyorsun. O benim yeteneğim. Tamam. Seni uyardım. Kendin karar ver. Hepsi kıskanıyor beni. Biliyordum. Bu okuldan asla çıkamayacağız. Alice, en azından denedik. Şimdi her şey daha da kötü. Ne yapacağız artık? Çocuklar neden kaçmaya çalıştınız ki? Şaka mısın sen? Neler olduğunu görmüyor musun? Görüyorum ama hepimiz bir sözleşme imzaladık. Şimdi çalışmamız gerekiyor. Peki şimdi ne yapacağız? Merhamet dile Melis'in, sadece af dile. Hepsi bu, sadece bu lütfen. Bizi hiç dinlemiyorlarken nasıl yapacağız bunu acaba? Olmaz. Af falan dilemiyorum. Yaptıkları şeyleri görmediniz mi? Saçma sapan ritüelleri var. Olmaz. Aşağılanmaktansa sonsuza dek burada kalırım. Daha iyi. Sizi uyardım. Kendiniz karar verin. Hani korkuyorum. Prim olmayı hayal ediyordum ama şimdi burada hapsoldum. Merak etme, bir şeyler düşüneceğiz. Sunuma başlamak üzereyiz. Her şey mükemmel olmalı, mükemmel. Enerjinin bize aktarılması gerek. Vay
Vay canına. Dans gösterisi mi yapıyorsunuz? Harika. Geç hadi, seni bekliyorlar. Tabii ki. Solo dans benim işim. Şimdi her şey başlıyor. Al şu kurdeleleri. Ah, şimdi kurdelelerle mi dans edeceğim? Harika. Hissedebiliyorum. Enerji geliyor. Gittikçe güçleniyor. Gücü neredeyse bizimki kadar. Eva, ne yapacağımızı biliyorum. Her sabah öptüğünüz büyük puant ayakkabıyı kırmamız gerekiyor. Neden Mike? Duydun işte, hemen yapmalıyız. Hadi. Tamam, hemen yapacağım. Bu berbat bale okulunu kapatma zamanı. Ah, hoşça kal pis ayakkabı. Hoşça kal. Ah, ah. Hey, siz de aynını hissettiniz mi? Her şey nereye gitti? Neden birdenbire dans etmek istemiyorum? Onlar nereye gittiler? Ne demek, bu? Hiçbir şey anlamıyorum. Burada neler oldu böyle? Sanırım Eva hepinizi kurtardı. Nasıl kurtardı anlamadım. Kızlar, başardım. Sonunda ayakkabıyı kırdım. Artık özgürüz. Mike, gerçekten çok sağ ol. Bekle Eva. Şimdi her şeyi açıkla hemen. Burası bale okulu değil, tarikat. Üzerimizde ritüeller yapıyorlardı. Evet, doğru. Kırmızı kıyafetlerle dans ritüeliydi. Hepiniz hipnozluydunuz. Eva çözdü ve ben de ona yardım ettim. Olamaz. Sadece dans ettiğimizi sanıyordum. Aman tanrım, arkadaşlarıma bağırdım ve bunca zaman haklılardı. Korkunç. Kızlar, Alice ve Tyler'ı çıkarmamız gerek. Ne yapacağız biliyor musun? Gerçekten bilmiyorum. Kızlar, sizi gördüğüme çok sevindim gerçekten. Kevin yaşıyorsun. Çok endişelendik. Her şey yolunda. Önemli olan her şeyin bitmiş olması. Kızlar, Kevin lütfen bekleyin. Özür dilemek istiyorum. Özür mü dileyeceksin? Her şeyden sonra mı? Bize bağırdın. Hiç olduğumuzu söyledin. Bizi dinlemek bile istemedin. Yanılmışım. Okul gerçekten berbatmış. Özür dilerim. Şimdi ne olacak? Baleyi bırakacağım. Belki tekrar birlikte olabiliriz. Eskisi gibi oluruz. Hayır, canımız istemiyor. Artık seninle takılmıyoruz. Üzgünüz ama böyle daha iyi. Elveda balerin. Çocuklar bekleyin. Özür dilerim. Pekala, ilki gücüm geri geldi. Artık bale okuluna veda etme zamanı. Burası okul değil. Korkunç bir yer. Hemen uzaklara kaçmamız gerekiyor. Kızlar, sizi çok özleyeceğim. Artık hepimiz farklı okullara gideceğiz. O zaman son kez kuğu gölü dansı yapalım. Ne dersiniz? Hadi yapalım. Hadi onu bu ritüelden. Ritüel. Çocukluğumuzdan beri birlikteyiz. Neden böyle davranıyor? Pardon, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok canım yandı. Pekala. Sakin ol, biraz dinlen. Harika. Çok kötü olamaz.